Yesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Indlela esihleli ngayo sikudelene, sisawucela into yoba masisondelelaneni kwenzela uba sizofuthana sonke. From last night, alimenya namhlanje kusolobeni wasithwala kusolothatha abeziphumile kusolobeni siye kwindawo ezahlukeneyo
Siyabulela ngoba uThixo wethu wasifihla phakathi kwezifo eziqubulisayo, wasifihla kusi naphakathi kwengezi, naphakathi kwezakhatha zonke zongendawo. Salama kubele ngexesha sisithoba phansi kwemiyoboro wakho, naxa siqala nale nkebiso yolungileyo iprogram. Sisiza ke kuwe Thixo, thutheni nesiyolungileyo kwizithembiso ozenzileyo Nkosi unothando elizwini lakho. Xa nesiyolungileyo watsho Nkosi unothando kubafundi bakho that xa Nkosi enkubeni usenyuka usiye ekhaya ezulwini nesiyolungileyo uyosilungiselela ke Thixo wethu indawo. Awusishiyi sodwa ke Nkosi, usishiya nayo umoya ongcwele. Ngeli xesha ke mzali siza kuwe sisithi Nkosi unothando sinaba besiyolungileyo, sihleli silindele besiyolungileyo ukuva ilizwi lakho. Ngaphezu kwento yonke ke Thixo wethu siza kuwe neentliziyo zethu. Siyasindeka ke besiyolungileyo zizinto ezahlukeneyo, kodwa besiyolungileyo siza sinethemba lokubana Thixo unothando xa siphuma ngalaa mnyango sizawushiya zonke Thixo wethu apha kwexana yomrolo wakho, siphume ke mzali unothando sikhaphukhaphu. Sicela ke Nkosi unothando lo moya usingcale ngawo ngexesha uze besiyolungileyo iintliziyo zethu zilungele ukuva wena kuthetha kunye nathi. Kananjalo ke Nkosi unothando nangomntwana wakho umlungise ke besiyolungileyo. Nkosi unothando moya wakho Nkosi unothando ungasusi kuye ngexesha ukwenzela uba Nkosi unothando zonke izinto ubuzincokola kunye naye imisiyolungileyo ngeveki azithethe zonke ke Thixo unothando engafisisi into. Ekugqibeleni ke besiyolungileyo igama lakho lizuliseke ke besiyolungileyo. Siyacela ke Thixo wethu ngexesha sitolele ke mzali ugwema bethu, sitolele mzali ungenzi kakuhle kwethu, ungake besiyolungileyo ukuquqa kwethu endlini yakho simana Nkosi unothando sisiza kwezi program. Ungabe besiyolungileyo ingabi lolize nathi besiyolungileyo sizibone sibalwa phakathi kwabo besiyolungileyo bakukhawulela ke wena Nkosi osiza ngamafezulu. Thixo wethu ke ngexesha Nkosi unothando khawulelise Nkosi nabo basendleleni abezayo ukwenzela uba Thixo nkubele nawo bangaphoswa licham ke Nkosi unothando lokuva uthetha kunye nathi. Nkosi ke Nkosi ngexesha Nkosi ngokwayo Thixo wethu thina sibe nabantwana bakho egameni leNkosi yethu Yesu Kristu uya kwakhona. Amen. Nkosi kakhulu wakhona Nkosi ibaluleke Nkosi Yesu. Amen. Uluvuyo lwasiphinde sidibane kwakhona namhlanje ngale mini yeSabatha. Sikuyiyure ilanga ngoku liyangcina ukubana kusamkele into ezingcwele zeSabatha. Kananjalo sikwaku-day 3 we-10 days of prayer. Uluvuyo ke ukuba sibe kanti sikwazi ukufumana le mini sifumane ichaba. Siqale iveki ikuyo oqala ngumdala uGqabuzane uday 1, day 2 usister Bani, namhlanje sister okanye umama uJesse ozathathela ngathi ilizwi. Sizawuthandaza le iveki yokuthandaza kodwa ukuthetha. That's why it's called 10 days of prayer. Sizawufumana ke umthandazo, sizaba namaqela. Xa ndijongayo ingathi singawenza amaqela amathathu. Sizacela ke ukuba kwiqela ngalinye kubekho umntu oyothandazayo, singathandazi sonke. Ukuba mhlawumbi isicelo sikhona kuloo singakhona sithandaze lo mntu ozakuthandaza. Sizawufumana ke ingoma silungiselela ukuthandaza. Sacela unumber 53 ivesi yokuqala neyokugqibela sibalele ngesakhe amaqela. Oh
yazi into endiyiqaphelayo yokuba wonke umntu la uyathandaza ekhayeni lakhe ngexesha elifanelekileyo, kodwa kukho amandla esiwafumanayo angaka xa sithandaza sidibene silibala nezicelo zakho onazo xa sithe zathandaza corporate prayer inamandla kakhulu. Sabulela uThixo ngokuthi anike iinkokheli zebandla nombono wokuba xa kuqala unyaka sihlangane ngolu hlobo sifumane umthandazo esithi sithe ngamandla ngawo xa sizawuqhuba unyaka. Ukuqhubela phambili siphakamise uMama uJesile ancokole nathi nelizwi ethi inkosi yamnika lona. Sizamuphakamisa ke ngo-181 simshiye imeyili nanga-181 selipasi Kristu. Sicelo sisibuse asikhabe. Thank you.
kwam Yesu Kristu. Amen. Amen. Kuluvuyo bandla ukuba siphinde sibuye sibe lapha namhlanje sizokwamkela umhlobo wethu iSabatha. Namhlanje ke kusuku lwesithathu le 10 days of prayer olunesihloko esithi Meet Jesus when he surprises us. Masithabatheke iBhayibhile zethu sonke sityhile kwincwadi yezenzo chapter 1 sifunda khona verse 9 to 11. Izenzo chapter 1 verse 9 to 11. Ifundeka ngolhlobo ke nabayifumeneyo. Waza etshilo bakubona ukuba bakhangele wafukulwa lathi ilifu lemka naye emehlweni abo. Bakuba beqwalasele ezulwini akubona ukuba uyemka wabonakala kumi ngakubo amadoda amabini eneengubo ezimhlophe awatshoyo ukuthi madoda maGalili nimeleni nanondele ezulwini kwayena lo Yesu unyusiweyo kuye wasiwa emazulwini uyakuza ngolu hlobo nimbona esiya ngalo emazulwini. Nkosi yoxolo ngesikelelo ukufunda kwelizwi layo ngoku kude kube naphakade. Amen. Amen. Bandla apha kusemveni kweentsuku ezimashumi-4 uYesu Kristu efile wabuya wavuka ekufeni wabahlanganisa abafundi bakhe wabachazela ngomsebenzi ekufuneka bawenzile. Uthi kubo lindani apha eYerusalem niyakwamkeliswa umoya oyingcwele. Athi emva koko niyakuhamba niye kulo lonke eliniweyo niyokuba ngamanina am kuluntu lonke kwizizwe zonke. Uthi emva kokuba ebanikile lo myalelo afunulwe lilifu emke emehlweni abo. Abafundi bakaYesu Kristu ke had seen many incredible miraculous signs throughout their time with him. Ukuphiliswa kwabantu abagulayo, ukuphiliswa kwabantu abanenxenxe, ukuvuswa kwabantu ekufeni, ukwandiswa kokutya, ukuzoliswa kolwandle, ukwenziwa kumila kumbi kukaYesu Kristu, ukuvuka kwakhe ekufeni. Zonke ezi zinto ke zazibenza bangayeki ukumangala yimisebenzi kaThixo nobungangamsha bakhe. Nathi amaxesha amaninzi we dwell in God's miracles in our lives. Singcale ezintsikelelweni asiphe zona. Silibale ngomsebenzi asinike wona ukuba siwenze. Siyondela kwintsikelelo uThixo asiphe zona. Yes, kubalulekile ukuzipha ithuba lakho noThixo and reflect back kwizinto akwenzele zona ebomini. Ujongane namava othe waphumela kuwo. But let's not forget ukuba lo Yesu unyukileyo uyabuya kwakhona. Kwaye ukubuya kwakhe uzaba yisurprise kuthi. uJohn 14 verse 1 to 3 uyasiqinisekisa xa uYesu Kristu esithi ngokwakhe inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Kholwani kuThixo nikholwe nakum. Endlini kaBawo zininzi iindawo zokuhlala. Ukuba bekungenjalo ngendandixelelayo athi ndiyemka ndiya kulungiselela indawo. Xa ndithe ndahamba ndaya kulungiselela indawo ndiya kubuya ndinamkelele kum ngokwam ukuze apho ndikhoyo mna nibe khona nani. Bandla esi sesinye sezithembiso ezisibangela ukuba sikwazi ukuqina endleleni. Sithi nokuba uqhithelo luyavuka nokuba izivunguvane ziyenzeka ebomini bethu kodwa sime siqine
ukuba sisazi into yokuba kusaye kwamzuzwana omncinane athi lowo uzayo abuye ekhawulezile. Ithi ke iBhayibhile lithela kufika ixesha lokuba uYesu anyuke aye kuyise, wabakhokelela abafundi bakhe ngaseBhethani, apho aye wanqumama khona, wabahlanganisela ngakuye, wazolula izandla zakhe, wabasikelela. Le ke yayi-assurance of his protective care. Xa sifunda kuLuke chapter 24 verse 51, sifumana amazwi athi, kwathi ekubasikeleleni kwakhe wahluka kubo, wenyuswa wasiwa emazulwini. Athi kuverse 52, bazabona bakuba bequbudile kuye, babuyela eYerusalem benovuyo olukhulu. Nathi xa siqala lo nyaka ka-2026 singamcela uThixo ukuba asisikelele, ukuze apho sinyathela khona usikeleleke, nalapho sithi siye khona iingcango zivuleke, naxa sithi sithethe phakathi kwabantu basimamele, ukuze yonke into ibingahambanga kakuhle kwiminyaka engaphambili itshintshe kulo nyaka ka-2026, ukuze sikwazi ukuhlala endlini kaThixo singcamle amathuba okwabelana ngelizwi lakhe, ukuze simdumise, simbonge uThixo ngamaxesha onke. uMateyu ke yena uthi Matthew 24 verse 42 to 44. Ndizawumane ke ndizireye bade ngenxa yexesha. Matthew 24 verse 42 to 44 uthi, phaphani ngoko ngokuba ningalazi ukuba ilixa liphi na eza ngalo inkosi yenu. Athi kuverse 43, izani oku ukuba ebesazi uninindlu ukuba isela liza ngawuphi na umlindo wobusuku, ayinge elindile akavuma ukuba indlu yakhe igqojozwe. Athi kuverse 44, ngenxa yoko yibani nilungile nani, ngokuba unyana womntu uza ngelixa elingalaziyo. Bandla, izibonelo nezingqi zokuza kukaYesu Kristu ziyavakala. Indalo iyanqina, ingqina ukuba uyeza uYesu Kristu kwakamsinya. Udade wayithi ke the Acts of the Apostle page 33 unamazwi athi, the promise of Christ's second coming was ever to be kept fresh in the minds of his disciples. The same Jesus whom they had seen ascending into heaven would come again to take to himself those who here below. Who here below give themselves to his service. The same voice that had said to them, "Lo, I am with you always, even unto the end," would bid them welcome to his presence in the heavenly kingdom.
ngamnye kulo nyaka mawugxile ekubeni simcele umoya oyingcwele usilungiselele ukuhlangabezana noYesu xa ebuya okwesibili, ukuze kungabikho namnye owothi alahlelwe ngaphandle. Masimnqule uThixo wethu ngenene nangenyaniso, sisazi nje ukuba ixesha lethu lincinane ezantsi emhlabeni. Uthi uRevelation 22 verse 7, "Yabona ndiyeza kamsinya." Unoyolo lowo wagcinayo amazwi esiprofeto salo lencwadi. Athi uverse 12, "Yabona ndiyeza kamsinya, umvuzo wam nam ukuba ndivuze elowo njengoko umsebenzi wakhe ayakuba unjalo." Ukuba ke kuyenzeka bandla unyana kaThixo abuye kulo unyaka, masingafumani sixoxa amathuba, sibhizi zizinto ezingenanto kwenza nosindiso lwethu. Makasifumane unyana kaThixo sixakekile ngumsebenzi wakhe. It's been long since ibandla lethu laseFeplus sagqibela ukhe siphume siyokuvanyela. Akusekho zi-effort, asisaphumi siye nasesibhedlele siyokuvelela abagulayo, siyonika abantu abangenathemba ithemba. Yiloo nto ndifuna ukuthi kuni kulo unyaka ndiyanivuselela abandla laseFeplus ukuba sibuyele kumimandlela wethu. Khe siphinde sithathise apho sasiyeke khona. Ndiyayazi uba libandla elinothando eli, libandla elibathandayo abantu, libandla elivelanayo nezigulo, nezifo, nezinto ezibuhlungu ezehlela abantu. So ndiyafuna ukuthi masiqineni kule ndlela ukuze siphinde sithathise apho sasishiyeke khona. Xa ibhayi litshintshile, kungasekho nto ilungileyo, kungasekhuselekanga uhamba phakathi kwezitrato zasebhayi, masiqineni emadolweni, masithandazeni ibandla, simcele uThixo angenelele ebomini bethu. Isitshilelo 22 verse 20 sinamazwi athi, "Uthi lowo uzingqinayo ezi zinto, ewe ndiyeza kamsinya, amen, ewe yiza Nkosi Yesu." Lutsha, lingoku ixesha lokuba siyicele iNkosi uYesu ukuba ikhawuleze ukubuya. Kuba kubi phandapha, siyalibona ilizwe lonke liyanqina, kuthengiswa abantwana, kudlwengulwa abantu ababhinqileyo, izinto ezenzekayo ezibuhlungu. Asikwazi uhamba, abantu bathenga imoto but abakwazi uhamba ngazo freely eBhayi, ngoba kaloku ixesha ngoku lichaza isiphelo. Yiloo nto ndifuna ukuthi kuni ndiyanikhuthaza abandla, masiqine emthandazweni. Xa ke sizakuthandaza ngokuhlwanje, masimcele umoya oyingcwele asikhwebule ekungenzini intando kaThixo. Masimcele umoya oyingcwele asinike amandla ukuze sikwazi ukuqhubekela nobomi bethu sibheke phambili. Masimcele umoya oyingcwele ukuba asiphe inguquko ukuze sikwazi ukuthi ngeli xesha sisakwazi ukuthi uyeza uThixo wethu siguquke. uThixo ke ukuba uthe wasipha inguquko while we still have time to turn to him, lingekafiki ixesha elibekiweyo kuRevelation 22 verse 11 apho kuthiwa, "Lowo ungalungisiyo makaselehlala engalungisi, lowo uyinyukunyuku makaselehlala eyinyukunyuku, nolilungisa makaselehlala elungisa, nongcwele makasehlala ezingcwalisile." Athi ke kuverse 17, "Umoya nomtshakazi bathi yiza,
lowo uvayo makathi yiza, lowo unxaniweyo makeze, lowo uthandayo makawathabathe amanzi obomi ngesiza. Hymn 57. Nongekhoyo ndathi xa siwuqala lo nyaka ka-2026, let us pray and ask the Holy Spirit to meet our spiritual test. Let's pray to find our joy, peace and love in the Holy Spirit. Yesterday's 24-hour challenge, ingaba did we manage to list our top priorities in life? Kuba zizo ezakusichazela into yokuba zintoni, kuba zizo ezakusichazela into yokuba ngabana inhliziyo yethu iphi kwaye ifocus yethu iphi. Xa ke sithe sasifumana ezi priorities, ndifuna into yokuba ngabana sizithandazele, simcele uThixo ukuba yena asibonise ukuba ufuna zibe yintoni i-priority zethu. Kufuneka simcele uThixo ukuba ngabana every day sizibhale phantsi i-priority zethu, sizithome kwindawo esingakwazi ukuthi sizibone kuyo, ukuze xana sizijonga simane sithandaza ngazo, simcela uThixo uba ii-priorities zethu azitshintshe zibe zii-priorities zakhe ngobomi bethu. Ngoncedo lukaThixo ke kulo nyaka, let's take a faith step now to live according to his priorities for the rest of our lives. Trusting the words ezikunumber 148 ezithi naphina ndilo Yesu ndimkhulu. Chapter 4, sifunda khona verse 16 to 18. Amathesalonika okuqala chapter 4 verse 16 to 18. Leyi verse ke thandwa kakhulu ngabashumayeli xa uswelekiwe emakhayeni. But namhlanje ndifuna siyijonge ngeluhlobo lokuba ngabana le verse ingqina
kwaye isiqinisekisa ukuba uYesu Kristu uyabuya ngokwesibini. Amathesalonika okokuqala Chapter 4 verse 16 to 18. chapter 4 verse 16 to 18. Okay, fundeka ke ngohlobo. Ngokuba inkosi ngokwayo iyakudla emazulwini inendaluluko, inelizwi lesiphathazithunywa, inexilongo likaThixo, baze abafele kuKristu bavuke kuqala, sandule thina ababudlayo ububi basaseleyo sichilele emafini kwakunye nabo, siye kuyikhawulela inkosi esibhakabhakeni, size ngokunjalo sihlale sihleli sindawonye nenkosi. Ngoko ke thuthuzelanani ngalamazwi. Inkosi kakhulu. Bandla, ukubuya kukaYesu Kristu okwesibili kuqinisekile kwaye kuyinene, but ilixa lona asilazi. Umbuzo ke omileyo ngulokuba ingaba thina sesikulungele na ukubuya kwakhe. Xa ndiza kuyibuyisela emnyango le inkonzo, siyalazi ibali lentombi ezilishumi. Ezinhlanu kuzo zazizingqondi, ezinhlanu kuzo ziziziyatha, kodwa zonke zazilinde ukubuya komyeni. Kwathi ngandlela thize zozela zalala, but ezi zinhlanu zizingqondi zaziziphethele i-extra oli, but ezi ziziyatha zazingaphethanga. Siyalazi ibali singalifunda phaa kuMatthew 25 verse 1 to 13, but iManisithi iBhayibhile ilizwi likaThixo lisisibane seenyawo zam, likukhanya emendweni kwam. So ndiyafuna ke bandla ukuthi phaphani ke ngoko, ngokuba ningayazi imini kwanalo ilixa. Makungathi sekusele mzuzwana mncinane athi lowo uzayo afike, asifumane silele singakulungelanga ukumhlangabeza. Xa siza kuthandaza ngokuhlwanje, masimmeme umoya oyingcwele, masimcele uThixo to give us agency in preparing to meet Jesus face to face at his second coming. La ngamazwi ayinene, la ngamazwi aqinisekileyo. Ukuba ibikhe yamfiliba ubomi bethu into yokubuya kukaYesu Kristu okwesibini, ndiyafuna ukuthi namhlanje ndiyanivuselela khe sizivuselele ezingqondweni zethu nasezintliziyweni. Siyazi into yokuba uYesu uyeza kamsinya kwaye akasayi kuthi cwaka. Izibonelo ziyatsho ziyabonisa kwilizwe lonke into yoba ngaba uyeza uThixo wethu and akasayi kuthi cwaka. uYesu ke usilungiselele indawo ezulwini sonke, kungasonke singakhona kuloo ngqungquthela. Let's not miss that chance of seeing Jesus face to face. Ndiyafuna ukuthi ke xa sizayibuyisela emnyango lenkonzo, let's not miss this lifetime surprise. Xa sizokuthi ke sizothandaza apha ngaphambili, our key prayer points zintathu. Eyokuqala is to invite the Holy Spirit to prepare us for his second coming. Okwesibini is to request God to change our priorities and focus ibe kuye nakwizinto afuna yena zibe yipriority ebomini bethu. Okwesithathu is to request God kulo nyaka asiphe okunye, asiphe ukuphathisana, asiphe amandla, asiphe ubulumko, asiphe uthando, asiphe ukuzeka kade umsindo, ukuze sikwazi ukuphathisana ngomsebenzi uThixo asinike wona sisonke. Ndizawuthi ke ndicele umhlabeleli asihlabele number 3 as basisiza sizokwenzisana apha ngaphambili sizokuthandaza. Enkosi.
zonke ezo challenges sithe sadibana nazo. Silapha kumasilungileyo usuku egameni lakho. Because masilungileyo, there's nothing that we have done masilungileyo that is worthy or pleasing to your name masilungileyo. But masilungileyo, uthandile ngeli xesha masilungileyo into yoba ubeke aside masilungileyo this 10 days of prayer so that you can remind us how great you are. Umkhulu Thixo. Okutsho abazali bethu omkhulu nathi masilungileyo sithi esaziwa umkhulu. Kuba umkhulu kuze bethu. Umkhulu masilungileyo kwilizwe ulusithembe wena. Ngenxa yaloo nto masilungileyo simane siqoqa sisendlini yakho sizoyitha amandla masilungileyo apho sityhale khona. Enkosi ke bawo ne-providence yakho masilungileyo engaka ebomini bethu kuqala. Nasezinkonzweni zethu masilungileyo uyabonakala. Kwezi meko zinjalo kodwa masilungileyo siyabona uyaphila phakathi kwethu because you keep on showing up for us masilungileyo. Nangona masilungileyo sometimes we don't do right by you, but masilungileyo uhlala usiveza ebomini bethu. Thank you, Father. We want to give praises to your name ngenxa yaloo nto masilungileyo because umkhulu wongamene masilungileyo kuzo zonke iimeko sijongene nazo. Ngenxa yaloo nto masilungileyo silapha endlini yakho kule 10 days awuphela masilungileyo sizocela masilungileyo umoya wakho ongcwele ukuthi masilungileyo ahlale kule ndawo angasishiyi. Ngoba masilungileyo ngamaxesha amathile masilungileyo siyakwazi thina ushiye kodwa wena usishiyi nabanye masilungileyo. Sikubonile ebomini bethu, sikubonile Nkosi elambeni kwethu kodwa masilungileyo usoloko unathi usigcinile. Thank you, Father. Thank you, Father. Ngamanye amaxesha masilungileyo we don't give thanks to you masilungileyo. Isifundo sale veki masilungileyo is a reflecting. I don't know whether it's a coincidence masilungileyo, but uthi ubalusi, let's give thanks and pray to you masilungileyo. Each and every chance we get masilungileyo must stand up, not because everything is going well, not because everything is fine, not because we have met us at our point of needs, but because masilungileyo, this is a lifestyle that will keep us going in this journey. Siyabonga ke masilungileyo into yoba noba kwenzeka ntoni ebomini bethu ungahlala leadership ebandla lethu. Ungahlala masilungileyo umntu ngamnye that is facing challenges ezi-different ebomini bethu. Siyakwazi sithembe wena Thixo ngoba zange ushiya masilungileyo. Sithi apha sibubungqina bento yoba masilungileyo uyakwazi umgcina umntu wakho abe engenanto anegalelo ngayo ayenzileyo yakhe. Enkosi ke Father for that providence oyenzayo ebomini bethu. Nangeli xesha masilungileyo kuyathethwa nathi, siyanikwa Nkosi iingoma Nkosi ezisikhuthazayo masilungileyo that ukubuya kwakho kukhawulezile kunoba besikade siqonda masilungileyo. Thank you, Father, for that. Thank you for that reminder masilungileyo. Siyakulibala masilungileyo silapha kule ndawo. First of all, before we ask and proceed with anything masilungileyo, we want to say sorry, Father, for all that we have done. Siyacela masilungileyo that you cleanse our hearts, cleanse our minds, usiqondise bawo endleleni so that masilungileyo imithandazo yethu ivakale kuwe, ifike kuwe, ilivumba elimnandi. Thank you, Father. We ask this masilungileyo not because masilungileyo we want any experience that is other than ubukho bakho masilungileyo, but also eli xesha kuthiwa masize kuwe that we align our priorities now. Ngoba amaxesha amaninzi Nkosi siyathanda uba ne-priorities that are not in line with you masilungileyo. Sibacele ke Nkosi, siyacela ke Nkosi yam that you come and align with us masilungileyo. Usihlalise phantsi njengabantwana bakho usibonise masilungileyo what is right and wrong. Because sometimes masilungileyo we are too ambitious. We are too ambitious to a point that masilungileyo sizilida kwindlela ezingakumelwanga sihamba nohamba. And kube nzima masilungileyo nobuya kuzo because of our egos and the money that we have provided for us and the success that we see ahead masilungileyo. Siyibone masilungileyo le yakho into ingathi masilungileyo ayonto compared to what you have provided for us. Magnify ke masilungileyo nale indlela yakho masilungileyo yarefuyo kwethu. Safika masilungileyo sinento ethi sawuhamba kwizitrato zegolide, asikahambi kwiindlela zesigolide, but God, you have provided things that show us masilungileyo day by day that siya apho siyakhona masilungileyo xa singakuwe. Siyacela ke masilungileyo singabantu abatsha, silibandla, singabantwana abancinci. Sometimes masilungileyo ihambe ifiphelele into esiqongweni sethu, but Nkosi siyakubulela into yoba sinesabatha emane isikhumbuze ihlale isinika masilungileyo ingqondo ethi wena uyabuya masilungileyo.
align our priorities with you, Masulongile. Align Masulongile, all our lives, Masulongile. Because Masulongile, the needs of the citizens are to one another, Masulongile, Siamoshana, Siamozulane, but also Sibella Usinik call that surpasses all understanding, Masulongile. So that Masulongile, person who said into our Masulongile is Dosione, umoya wakho ukwazi ukuhlala nathi sizinze siwufile umoya wakho ngalo lonke ixesha. Ngexesha kaMasulongile, we come to you, Masulongile, asking you that, Masulongile, yes, the year is new, everything is new, everything may seem so clear and so goal-driven, Masulongile, but sayazi Masulongile ongendawo uyakwazi uyithatha indawo. Kodwa sithembe wena njengoThixo that Masulongile uzawunqanda, uzawuvimba, uzawuprotect, uzasigcina, uzasikhusela kuzo zonke izabatha zongendawo Masulongile esijongene nazo. Thank you, dear Father. We want to yield towards you, Kulonyaka Masulongile. Where we tried with our own strength, but Kulonyaka Masulongile sifuna ukuthi kuwe khawusondeze kuwe ngamandla akho, ngentando yakho, ngexesha lakho. Sifuna unikela yonke into yethu ubomi bethu kuwe Masulongile, not because Masulongile sibone into yoba ngoku ingathi ixesha liyaphela kodwa Masulongile kuba sifuna ubonana nawe. The relationship is about us and you, Masulongile. It's not about everything that is happening around the world. Be with us, Masulongile. Be with abantwana abafuna izikolo. Be with abantu abafuna imisebenzi. There's so much scarcity, Masulongile. Abanye bayadlala ngemisebenzi sebeyifumene. Sincede kaMasulongile that we keep things that are destined for us, Masulongile, so that singaphambuki endleleni. Make us leaders, Masulongile, kwindawo esiphangela kuzo. Make us top learners kwindawo esifunda kuzo, Masulongile, so that ubone apha kuthi Masulongile uba uThixo wethu uyakwazi ukuphila. Abazawuhamba i-Saturday classes, Masulongile ba-request Masulongile, decline theirs, make provision, Masulongile. Mawuthethe ngabantwana bakho uba uyaphila. Make them pass, Masulongile, have great grades, Masulongile, so that ubonakale ebomini babanye abantwana ungadithanga nelinye ilizwe. Thank you, Father, for that providence. Siyakwazi ukuthembile Thixo, zange wasikhokha Masulongile, sithi apha sivuma singabona ubomi bakho that you are a God to be served, that you are a God to be praised, that you are a God to be thanked, that you are a God to be given all the glory, Masulongile. Not because Masulongile you feel that you are aligned and you deserve all the praises, Masulongile, that you deserve, Masulongile. Enkosi ke bawusigcina, enkosi bawusigcina, enkosi nangesabatha yakho, sigcine ke Masulongile, silondoloze ngoYesu Kristu kuye. Amen. Chapter 1, verses 17 to 24. Ke nina zintanda, wakhumbuleni amazwi abethethwe ngenxa elingaphambili ngabo abapostile beNkosi uYesu Kristu, ukuba besithi kuni kuyakubakho abagxeki ngexesha lokugqibela, behamba ngokwezabo iinkanelo zokungahloneli Thixo. Aba ngabaza kuhlukanisayo bengabemvelo, umoya bengenayo. Ke nina zintanda, zakheni emkhombeni wenu olungcwele kanye, nithandaze kumoya ongcwele. Hlalani nihleli elithandweni likaThixo, niyilinde inxeba kuse unxeba yenkosi yethu uYesu Kristu, kuse ebomini obungaphakathi. Nxenye okunene yenzeleni inxeba nicalule, kodwa inxenye isindiseni nizoyikele
niphanga emlilweni, nibaphanga emlilweni, niyithiya nengubo edyotshwe inyama. Kulowo ke unako ukunilondoloza, ningabi nakubheka. Kulowo unako ukunilondoloza, ningabi nakukhubeka, ninokumisa phambili ubuqaqawuli bakhe, ningenabala nigcoba.